Timor Gap Walaka bloku nia pesoál LDA. Anúnsiu ba konsultasaun públiku. Dekretu-Lei númeru 39/2022, alterasaun dahuluk ba Dekretu-Lei númeru 5/2011, Lei Lisensiamentu Ambientál. Konsultasaun públiku ba esbosu Deklarasaun Impaktu Ambientál Simplifikada, ou DIAS, no Planu Jestaun Ambientál, PJA, ba estudu impaktu ambientál. Fatin, data no oras. Salaun Parókia Natarbora iha loron 7 fulan Outubru tinan 2024, husi tuku 2 loraik. Timor Gap Walaka Block Projetu 2D Seismic Acquisition iha PSC TL-OT-21-17. Númeru 1, proponente Timor Gap Walaka Block. Númeru 2, fatin ba projetu ne'ebé propoin Walaka Block, kobre munisípiu Manatuto, Manufahi no Viqueque. Númeru 3, tipu no tamañu husi projetu ne'ebé propoin 2D Seismic Acquisition kobre 1575 kilómetru kuadradu iha Timor-Leste nia kosta súl. Númeru 4, proponente ne'ebé mensiona iha leten hakarak atu implementa 2D Seismic Acquisition iha fatin ne'ebé mensiona iha leten. Númeru 5, tuir Dekretu-Lei númeru 39/2022, 8 Juñu, alterasaun dahuluk ba Dekretu-Lei númeru 5/2011, 9 Fevereiru, kona-ba lisensiamentu ambientál projetu propoin klasifikadu hanesan projetu kategoria B no tenke tuir prosedimentu avaliasaun ambientál hanesan define ona iha lei ne'e. Númeru 6, Deklarasaun Impaktu Ambientál Simplifikada, ou DIAS, no Planu Jestaun Ambientál, PJA, ba estudu ne'e tenke hala'o konsultasaun públiku ba esbosu dokumentus Deklarasaun Impaktu Ambientál no Planu Jestaun Ambientál. Númeru 7, esbosu DIAS no PJA agora prontu ba komentáriu husi públiku. Númeru 8, esbosu DIAS no PJA prontu ona ba públiku atu haree durante oras servisu ho gratuita iha enderesu tuirmai. Autoridade Nacional do Petróleo, ANP, edifísiu ANP iha City 8 Compound, Rua Haslaran, Aldeia Fomento 2, Suku Comoro, Dom Aleixo, Dili, Timor-Leste. PO Box 113, ho númeru telefone +670 730 99995 ou 730 99996 ou 730 99997. Website for public consultation, www.anpm.tl/category/public-consultation. Timor Gap Walaka Block, edifísiu Timor Gap EP, Klabis 3, Timor Plaza, Rua Prezidente Nicolau Lobato, Comoro. Website, www.timorgap.com. Edifísiu TGPB iha Natarbora, Rua Uma Boku, Bariki, Manatuto, Timor-Leste. Númeru 9, esbosu dokumentu sira-ne'e bele haree hafoin oras servisu nian iha www.anpm.tl/category/public-consultation ou Salaun Parókia Natarbora, Suku Uma Boku. Númeru 10, proponente karik rekere ba públiku atu selu wainhira atu halo kópia ba esbosu dokumentus refere. Númeru 11, enkontru públiku sei hala'o iha Salaun Parókia Natarbora iha loron 5 fulan Outubru tinan 2024, husi tuku 9 dadeer to'o remata, hodi halo diskusaun dokumentus no proponente sei simu komentáriu no opiniaun husi públiku. Númeru 12, kualkér ema ida husi públiku iha direitu atu fó komentáriu ba esbosu DIAS no PJA. Númeru 13, se iha komentáriu ruma ba esbosu DIAS no PJA, tenke hakerek no hatama ba Señór Eduardo Gonçalves iha edifísiu Timor Gap EP, Klabis 3, Timor Plaza, Rua Prezidente Nicolau Lobato, Comoro. Ka liuhusi nia enderesu email, eduardo.goncalves@timorgap.com. Númeru 14, komentáriu hotu tenke submete ba proponente ikusliu iha loron 15 fulan Outubru tinan 2024. Timor Gap Walaka Block, Eduardo Gonçalves, Managing Director, loron 30 fulan Setembru tinan 2024.